Вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленнипе пӗрех, эппин яланхиллех иртнӗ кунсенчи чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене аса илетпӗр. Иртнӗ юнкун Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин федераци пухӑвне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи ытти ҫулсенчи пекех ӗҫ хутӗнче шалти тата тулаш политикӑна, экономикӑна, социаллӑ пурнӑҫа тӗплӗн тишкерчӗ. Малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗ. Кӑҫал Владимир Путин социаллӑ политикӑна уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Хальхи президентӑн 15-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Мускаври тӗп курав ҫуртӗнче пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта Раҫҫей правительствин пайташӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество ӗҫӗнчи ҫынсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енрен тӗлпулӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова тата республикӑри Общество палатин ертӳҫи Алексей Судленков хутшӑнчӗҫ. Президент ҫырупа паллаштарнине Раҫҫей телекуравӗсем тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Каларӑмӑр ӗнтӗ, президент ҫырӑвӗнче чӑн малтан ҫынсем кулленхи пурнӑҫра тӗл пулакан ыйтусене татса парасси пирки сӑмах пулчӗ. Ҫемье – пурнӑҫ тыткӑчи. Ӑна тӗрлӗ енӗн аталанма пулӑшасси патшалӑх тивӗҫӗ. Раҫҫейри демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатассине малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен ултӑ сотый ҫӗр ҫине ӗнтӗ малалла ҫак налуксем пулмаҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, вӑл каларӗ, 21-мӗш ҫулччен пирӗн пӗр ҫуралнӑ ачасене 3 ҫула ҫитиччен ача сачӗсене ҫӳреме чӑнах та вырӑнсене туса ҫитермелле тесе. Ун валли ҫителӗклӗ укҫа уйӑраҫҫӗ ӗнтӗ федераци бюджетӗнчен. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр чӑнах та ҫак халь пирӗн республикӑра та, Раҫҫейре те тӗрлӗрен шкулсем ҫӗннисем хӑпартаҫҫӗ. Шанас килет ӗнтӗ, президент та каларӗ, ҫак шкулсене эпир нумай тӑватпӑр терӗ, но пирӗн терӗ аякри ялсенче, аякри пӗчӗк хуласенче чӑнах та паянхи кун тӗрлӗрен те оборудованисем ҫителӗксӗр терӗ. Ҫак ӗҫсене вӑл каларӗ ӗнтӗ кӑҫал ҫулталӑк хушшинче веҫ туса пӗтермелле пӗтӗмпех тесен те. Хӑй ҫырӑвӗнче президент культура тытӑмне аталантарасси, ял тӑрӑхӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрасси пирки те нумай каларӗ. Мӗншӗн тесен халӑхӑн чун пуянлӑхӗн ҫӑлкуҫӗ шӑпах ялсенче-ҫке. Культура енӗпе ӗҫленӗ май юлашки ҫулсенче чӑнах та пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ мӗн калать, пирӗн республика Пуҫлӑхӗ ҫавсене шута илсе пирӗн культура енӗпе калас пулсан Михаил Васильевич ҫак енне питӗ тӗрӗс пӑхса тесе калас пулать-и, питӗ нумай укҫа-тенкӗ хывса юлашки ҫулсенче пӑхатпӑр, нумай пирӗн керменсем хитреленсе пыраҫҫӗ, ялти клубсене туса пыраҫҫӗ юлашки ҫулсенче тӗлӗнмелле япала вӑл. Унсӑр пуҫне, паллах, вӗренӳ енӗпе ӗнтӗ культура енӗпе кам вӗренет, вӗсем валли, паллах, ӗнтӗ тӗрлӗ условисем туса пани мана уйрӑмах килӗштерет паянхи кун. Президент каларӗ, регионсене вӑйлӑрах халь поддержка паратпӑр терӗ. Пирӗн пата тӑваш килсе кайрӗ Мединский Владимир Владиславович, министр культуры России вӑл, Раҫҫей Федерацийӗн. Вӑл тоже палӑртрӗ, 19 ҫултанпа регионсене укҫа енӗпе, поддержка пӗтӗм енӗпе ытларах пулать поддержка терӗ. Президент тоже каларӗ ҫав баллна. Дом культурисем пирки уҫмалла пирки ялта. Вӑл питӗ актуальная тема. Пӗтӗм ял йышӗ килӗшӳн калаҫать пуль тепӗ. Ялта клуб пулмасан, ну тоже пурнӑҫ малалла каймасть. Владимир Путин ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те уҫҫӑн каларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам услама, вӗрентӳ, ял хуҫалӑх, строительство тата ытти тытӑма малашне те пӗрле аталантарассине ҫирӗплетрӗ Раҫҫей Президенчӗ. Хула хӑтлӑхне ӳстерес программа Чӑваш Енре темиҫе ҫул пурнӑҫланать ӗнтӗ. Вӑл пулӑшнипе ҫӗнӗ объектсем, пурӑнмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Атӑл хӗрри илемленчӗ тата ытти вырӑнсен сӑн-сӑпачӗ те ҫӗнелчӗ. Ҫак ӗҫсем епле пурнӑҫланса пынипе Раҫҫейри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис паллашрӗ. Шупашкарти историллӗ вырӑнсем, кану лапамӗсем вӗсене юсаса ҫӗнетме хыснаран чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ икӗ ҫулта ҫак ӗҫсене тума 600 миллион тенкӗ ытла усӑ курнӑ. Кӑҫал «Хӑтлӑ хула хӑтлӑхӗ» программӑпа килӗшӳллӗн патшалӑх тата 400 миллион тенкӗ парать. Пур проекта та тӗрӗс те вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле. Хысна укҫине тӗллевлӗ усӑ курмалла. Республика тата хула ертӳлӗхӗ умӗнче ҫакнашкал тӗллев тӑрать. Андрей Чибис ҫавӑн пекех хулари халӑха турттаракан транспорт тытӑмӗпе те паллашрӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас ыйтӑва малалла та тӑсасси пирки каларӗ. Ҫакна та палӑртса хӑварар, Андрей Чибис Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ. Тӑван тавралӑх ыйтӑвӗсене, паллах, аван пӗлет. Ҫавӑнпа вӗсене татса парассинче те тухӑҫлӑ ӗҫсем пуласса шанатпӑр. Ку хутӗнче Чӑваш Енре пулнӑ май министр ҫумӗ тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти кану вырӑнсене ҫитсе килчӗ. Мускав ҫыранӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Кадет скверӗ ҫак лапамсене шӑпах ҫывӑх вӑхӑтра хӑтлӑх кӗртмелле. Андрей Чибис Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ыйтусемпе правительство ҫуртӗнче анлӑ лару йӗркелерӗҫ. Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ халиччен тунӑ ҫитӗнӳсем Шупашкарта Ӑслӑ хула проекта та ӑнӑҫлӑ хута яма пулӑшасса пӗлтерчӗ. Раҫҫей шайӗнчи хула хутлӑхне хӑтлӑх кӗртес программӑпа танах Чӑваш Енре халӑх пуҫарулӑхӗпе тӑвакан ӗҫсем те кал-кал пыраҫҫӗ. Аса илтерер, унта хутшӑнас текенсен тавралӑха хӑтлӑх кӗртес енӗпе проект хатӗрлемелле. Ӗҫсен пӗр пӗчӗк пайне хӑйсен шучӗпе пурнӑҫлама хатӗр пулмалла. Ытти укҫи-тенкине вара патшалӑх саплаштарать. Сӑмах май, кӑҫал ку проекта хутшӑнас текенсем 500-е яхӑн пулнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика бюджечӗн тупӑш пайӗ 8 миллиард та 357 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Вӗсен 26 проценчӗ хамӑр ӗҫлесе илнӗ. 74 проценчӗ вара ҫӗршыв хыснинчен паракан укҫа-тенкӗ. Кӑҫал килекен субсиди виҫине, хушма тупрана туллин те тухӑҫлӑ усӑ курас ыйтусене правительство ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. Унтан Елизавета Зайцева корреспондент хыпарлать. Чӑваш Республикин финанс министрӗ Светлана Енилина кӑҫал федераци министерствисемпе пурӗ 57 килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетме палӑртнӑ терӗ. Вӗсен пӗтӗмӗшле калӑпӑшӗ 6 миллиард тенкӗпе танлашать. Паянхи кун тӗлне электронлӑ бюджет тытӑм урлӑ 55 килӗшӗве ҫирӗплетнӗ ӗнтӗ. Республикӑра регион проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме федераци министерствисемпе 42 килӗшӳ тунӑ. Чӑваш Енри пӗрлештернӗ бюджечӗ нарӑс уйӑхӗн пӗрремӗш тӗлне 12% ытла пурнӑҫланнӑ. Тӑкак пайӗ 3% ытла. Финанс министрӗ Светлана Енилина конкурс ӗҫӗсене контрактсене алӑ пусса ҫирӗплетессине ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен вӗҫлемеллине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев укҫа-тенке вӑхӑтра куҫарса памаллине, вӗсемпе вара тухӑҫлӑ усӑ курмаллине палӑртрӗ. Сочире Раҫҫейри инвестици форумӗ вӗҫленчӗ. Унта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пыракан делегаци те хутшӑнчӗ. Паян правительство ҫуртӗнче форумра туса ирттернӗ ӗҫсене тишкерчӗҫ. Чӑваш Ен экономикине аталантарма тата халӑхӑн кулленхи пурнӑҫне ырӑ витӗм кӳме пулӑшакан килӗшӳсем чылай тунӑ. Республикӑри сывлӑх сыхлавне вара регион шайӗнчи ӑнӑҫлӑ тӗслӗх тесе хакланӑ. Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче Раҫҫейре ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна халалласа Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче эрнекун уяв иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ пухӑва тӗрлӗ вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансем, вӗсен тӑванӗсем, кадетсем хутшӑнчӗҫ. Республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин хӑйсен пурнӑҫне ҫӗршыва хӳтӗлессине халалланӑ ҫынсене ҫывхарса килекен уявпа саламланӑ май чӗререн тав турӗ. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫламашкӑн ӑнӑҫу, тӑнӑҫ пурнӑҫ сунчӗ. Хисепе тивӗҫнисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Ентешӗмӗрсен паттӑрлӑхӗ ҫамрӑксемшӗн ырӑ тӗслӗх пулнине тухса калаҫакансем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Юлашки ҫулсенче ҫамрӑксене ҫара кайма хатӗрлес, спортпа туслаштарас енӗпе Чӑваш Енре сахал мар ӗҫ пурнӑҫланине каларӗҫ. Республикӑра кадетсен юхӑмӗ вӑй илсе пынӑ май ҫар ретне тӑрас кӑмӑллисен йышӗ те ӳссе пыни куҫкӗрет. Ҫапла вара ҫӗр ҫинче, тинӗсре, тӳпере хӑюлӑх кӑтартма хатӗррисем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ҫар ретне тӑма хатӗрленеҫҫӗ. ДОСААФ шкулӗсемпе курсӗсенче ҫар специальноҫӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Хӑватлӑ техника водителӗсене хатӗрлеҫҫӗ унта. Кӑҫал пирӗн республикӑра пин ытла каччӑ салтак тумӗ тӑхӑнӗ. Ҫурхи призыв пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Тӗп хулари автошкула ҫӳрекен курсантсем ҫар водителӗсем пулма вӗренеҫҫӗ. Машинӑпа чупма ҫеҫ мар, кирлӗ пулсан техникӑна юсама та хатӗр вӗсем. Кунта пирӗн патӗнче С категори, устройство, медицина, салтака кайса ҫарта мӗнле транспортный средствӑсене пирӗн КАМАЗсене, Уралсене мӗнле обслуживать тумаллине ҫавна пӗтӗм пирӗн патӗнче вӗренсе кӑлараҫҫӗ. Вӗсем пирӗн патӗнче вӗренеҫҫӗ 4-5 уйӑх, кайран военный экзаменационный комиссии сдавать туса, экзамен ГИБДД-ре сдавать туса ҫара ҫурхи призывпа каяҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере пурте Тӑван ҫӗршыв умӗнче хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ, тет каччӑ. Ун пиччӗшӗ те ҫар водителӗ пулнӑ-мӗн. ДОСААФра вӗренме май килнишӗн хӗпӗртет вӑл, кунне икшер сехет ӑсталӑхне туптать. Салтака кайиччен водителе вӗренсе тухас терӗм. С категорине. Эпир ДОСААФра водитель категорине илсен пире малалла направлять тӑваҫҫӗ курсы стрелка-парашютиста. Ҫапла кӑҫал 184 ҫамрӑк ҫар водителӗ пулӗ. Салтак аттине вӗсенчен пӗрисем ҫуркунне тӑхӑнӗҫ, теприсен вара кӗркуннеччен тӑхтама тивӗ. Салтак пурнӑҫӗ яланах тикӗс килмест ҫав. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунӗнче хӗсметре пуҫне хунисене те аса илмесӗр пултараймастпӑр. Канашра ҫуралса ӳснӗ Григорий Зиновьев аслӑ сержант 34 ҫулта Сирири вӑрҫӑра ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Ҫак кунсенче ӑна халалласа унӑн тӑван хулинче вӑл вӗреннӗ педагогика колледжӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Кун пирки пире Канаш телекуравӗнчи ӗҫтешсем каласа кӑтартрӗҫ. Григорий Зиновьев ачаранах малтисен ретӗнче пулнӑ. Шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, спортпа туслӑ пулнӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, панӑ сӑмаха ҫирӗп тытакан, пурне те пулӑшма тӑрӑшакан Гришӑна Канашри педагогика колледжӗнче те хисепленӗ. Колледж дипломне илсен Чӑваш патшалӑх педагогика университетне истори факультетне вӗренме кӗрет ентешӗмӗр. Пӗрремӗш курс хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене ҫитсе шыравпа тӗпчев ӗҫӗсене хутшӑнать. Совет Союзӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн паттӑрлӑхӗпе мӑнаҫланса таврӑнать. Ун чухнех ҫар ҫынни пулма ҫирӗп йышӑну тӑвать вӑл. 2008 ҫулта аслӑ пӗлӳ илсен каччӑ ҫар ретне тӑрать. Ҫӳллӗ те яштака, ҫирӗп кӑмӑллӑ йӗкӗте унта тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Сывлӑш ҫар вӑйӗсенче юлма сӗнеҫҫӗ. Вӑл килӗшет. Хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа Инҫет Хӗвел тухӑҫӗнчен пуҫласа Питӗр таранах ҫитет. Мускав облаҫӗнчи Кубинка хулинче ҫар чаҫӗн радисчӗ яваплӑ ӗҫсене пӗрре мар хутшӑнать. Сирие разведкӑна кайма та кашни ыйтӑва тӗрӗс те вӑхӑтра пурнӑҫлама хатӗр Гришӑна шанаҫҫӗ. Анчах та авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Сирире тӑшмансем Раҫҫейӗн Ил-20 ҫар самолетне сирпӗтсе антараҫҫӗ. Тискерлӗхе пула 15 ҫар ҫынни унта ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Ҫав шутра пирӗн ентешӗмӗр Григорий Зиновьев та. 17 сентября 2018 года в ночном небе Сирийской Арабской Республики, выполняя боевую задачу, был сбит российский самолет Ил-20. В составе экипажа в том, кому вы находился ваш земляк. И каждый раз, заходя в здание колледжа, вы будете задерживать взгляд на мемориальной доске и обязательно вспоминать с благодарностью подвиг Григория, который ценой своей жизни выполнил свой воинский и гражданский долг. Григорий Зиновьева паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Шел пулин те, вилнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ. Асӑну кунӗнче ҫывӑх тусӗсемпе тӑванӗсем ентешӗмӗр лӑпкӑ та лайӑх юлташ пулнине тепӗр хут аса илчӗҫ. Колледжра вӗренекенсен, тус-юлташӗсен, тӑван-хурӑнташӗсен сӑмахӗсем, ырӑ сӗнӗвӗсем, чӗнсе каланисем кашнийӗн чӗринчех ырӑ туйӑмсем вӑратрӗҫ. Григорий ашшӗ-амӑшӗ каланӑ сӑмахсене вара никам та пӑлханмасӑр, куҫҫульленмесӗр итлеме пултараймарӗ. Паттӑр ывӑл ҫуратса ӳстернӗшӗн Татьяна Григорьевнӑна пурте тав сӑмахӗ каларӗҫ. Гришӑн ырӑ сӑнарне яланах асра тытма сӑмах пачӗҫ. Этемлӗхе тӑван ҫӗршыва кӑна мар, ҫынсене, пурлӑха сыхлакансем, упракансем те тава тивӗҫ. Вӑрмар районӗнче кун ҫути курнӑ Василий Нягин 40 ҫул ытла пушар хуралӗнче тӑрӑшнӑ. Калама ҫук пысӑк синкерсене ҫӗнтерме пултарнӑскере паттӑрлӑх орденӗпе икӗ хут Тӑван ҫӗршыв умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн, пушарти паттӑрлӑхшӑн тата ытти медальсемпе чысланӑ. 65 ҫулхи патвар арҫынна ветеран тесе те калаймӑн. Вӑл паян та ҫамрӑк ӗҫтешӗсемпе час-часах тӗл пулать. Вӗсене хӑйсен пурнӑҫне те, ытти ҫынсен пурнӑҫне те хаклама вӗрентет. Тивӗҫлӗ канура пулин те Василий Нягин пӗр вырӑнта ларма пултараймасть. Мӗн ачаран сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхнӑскер, халӗ те алла Скандинави утти-патаккисене тытса ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетет. 1976 ҫултанпа ахаль инспектортан пуҫласа Чӑваш Республикин пушар хуралӗн ертӳҫи таран ҫитнӗ вӑл. Мӗн пурнӑҫ тӑршшӗпех тивӗҫлӗ канӑва тухичченех кӑткӑс та яваплӑ, ҫав хушӑрах пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшнӑ. Ӗҫтешӗсемпе пӗрле хӑйӗн сывлӑхӗпе пурнӑҫне хӑрушлӑха лекме пултарассине пӑхмасӑр инкекре шар куракансене пулӑшма васканӑ. Паян та вӑл ҫӑлавҫӑсемпе вут-ҫулӑмпа кӗрешекенсен хӑюлӑхӗпе пархатарлӑ ӗҫӗ пирки халӑх пӗлтӗр тата вӗсене хисеплетӗр тесе нумай ӗҫ пурнӑҫлать. Ҫамрӑксемпе те, вут-ҫулӑма парӑнтаракансен ретне тӑма хатӗрлекенсемпе те час-часах тӗл пулать. Ҫара кайма кӗрнеклӗ каччӑ пулсан кӑна мар, чылай малтан хатӗрленмелле. Кӗлеткепе те, чун хавалӗпе те. Ахальтен мар республикӑра ҫулсеренех хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ ирттереҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗренекенсем ҫар ӑсталӑхӗпе паллашаҫҫӗ, вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ, ветерансемпе тӗл пулаҫҫӗ. Спортпа туслӑ ҫын ӗҫре те хастар, вӗренӳре те тӑрӑшуллӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарать, инкек-синкекре те хӑйне хӑюллӑ туять. Ҫакна Ашшӗсен хуралӗ фестивале хутшӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейре акцие Чӑваш Енрен 60 ытла ҫемье хутшӑнчӗ. Сывӑ пурнӑҫ уявӗнче манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Шупашкарти «Спартак» спорт комплексне хӑйсен вӑйне тата ӑсталӑхне тӗрӗслеме республикӑри мӗнпур районпа хуларан 100 ытла ҫын килсе ҫитрӗ. Ашшӗсенчен кашниех ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетрӗҫ. Хӑйсен ырӑ тӗслӗхӗпе ачисене те ҫитӗнӳсем тума хавхалантарчӗҫ. Ҫапла ывӑлӗсемпе хӗрӗсем те вӗсенчен юлмарӗҫ. Амӑшӗсем вара юнашар тӑрса юратнӑ ҫыннисене хавхалантарса пычӗҫ. Ҫакӑн пек ӑмӑртусене ӗнтӗ яланах ирттерсессӗн лайӑх пулмалла. Мӗншӗн тесен паянхи кун спортпа туслӑ пуласси, ҫынсем хӑйсене ытларах ҫакӑн пек мероприятисенче хутшӑнса тӗрӗс пурӑнма вӗренмелли кирлӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Питӗ савӑнса тӑрап паянхи кун ҫакӑн чухлӗ ашшӗ ачисемпе пӗрле килнӗшӗн. Малашне те ҫакӑн пек уявсем ирттерсе эпир ачасене спортпа мӗнле туслӑ пулмаллине кӑтартса парса вӗсем ытларах спортпа туслӑ пуласса шанатпӑр. Пӗр вырӑнтан тӑршшӗне сиксе, урайнелле тӗртӗнсе тата ытти енӗпе хӑйсен вӑйне тӗрӗслерӗҫ. Аслисем ҫавӑн пекех кире пуканне йӑтса тупӑшрӗҫ. Михайловсен ҫемйи спорт уявне Канаш районӗнчен килнӗ. Кулленхи пурнӑҫра та спортпа туслӑскерсем ҫӑмӑллӑнах палӑртнӑ нормативсене пурнӑҫларӗҫ. Спортран те шкулран пуҫласах ывӑла та ҫавӑн пекех вӗрентетӗп. Ӑҫта спорт, ҫавӑнта победа, ҫӗнтерӳ. Спорта тӗрлӗ чупма юрататпӑр. Йӗлтӗрпе кас-касах бассейна ҫӳретпӗр. Ывӑл питӗ килӗштерет, ҫавӑнпа та хам ытларах ачасем тата аталанчӗсене вӗсене по мере возможности пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Аса илтеретпӗр, ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса аталантарас ӗҫ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланать. ГТО нормисене пани вара ачасене ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма, спортра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшать. Ҫак кунсенче манӑн ӗҫтешсем Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне халалланӑ тепӗр фестивале те ҫитсе килчӗҫ. Унта хутшӑнакансем спорта юратакан ашшӗсемпе вӗсен ача пахчисене ҫӳрекен тӗпренчӗкӗсем. Пурӗ вара 400 яхӑн ҫын. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ тата хула администрацийӗ йӗркеленӗ уявра манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Сӑмах Олеся Русакова корреспондента. Ҫак кунсенче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа кашни район-хуларах уявсем йӗркелеҫҫӗ. «Атте фест» ятпа республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче иртекен фестивале Шупашкарта кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ырӑ йӑлана воспитани парас ӗҫе ашшӗсене ытларах хутшӑнтарас тӗллевпе пуҫарнӑ. Сӗтел-пукан фабрикинче вӑй хуракан Владислав Кузьмина 151-мӗш ача пахчинче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ушкӑнра пӗр-пӗр хатӗр ҫӗмӗрӗлнӗ е пукан юсамалла, тӳрех унран пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ылтӑн алӑллӑ арҫын темӗн тума та пӗлет. Ӑсталӑх класне йӗркелеме сӗнсен те нумай шутласа тӑман вӑл, ҫав самантрах килӗшнӗ. Тартса памалла терӗҫ, кормушка туса памалла терӗҫ. Вот, ачасемпе вара килтӗмӗр. Пирӗн ачасем миҫере вӗсем мӑлатук тытса курнӑ-и унччен? Да, ялта эпир пӗртек пӳртпе ремонт тукаланӑ, пӳрт тукаланӑ. Вот, ун чухне вӗсем хастарланса пырса хӑйсене мӑлатукпа пӑта ыйтса шаккама тӑваҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Уява пысӑк йышпа пуҫтарӑнни, ашшӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсене тӗслӗх кӑтартни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна фестивале хутшӑннисем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ӑсталӑх класӗсем хӗрӳ иртрӗҫ. Ашшӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине тӗрлӗ енлӗн кӑтартса пачӗҫ, вӑрттӑнлӑхсемпе те хаваспах паллаштарчӗҫ. Шупашкарта чӑнах та маттур та ӑста арҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пӗрисем ӳкерме, теприсем мӑлатукпа ӗҫлеме, виҫҫӗмӗшсем вара юрлама, ташлама ӑста. Хӑйсен тӗпренчӗкӗсен пултарулӑхне те вӗсем мӗн пӗчӗкрен аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫӗ ача ашшӗ Герман Павлов фестивале Ваня ывӑлӗпе килнӗ. Чӑвашлӑха упрас тата аталантарас тесе ачисене тӑван чӗлхепе калаҫма, юрлама, ташлама вӗрентет кил хуҫи. Халӑх инструменчӗсемпе те мӗн пӗчӗкрен туслаштарать. Ача ман купӑспа калама пӗлмесен те ҫав чӑваш музыка инструменчӗсемпе калама тӑрӑшать, ӑна вӗрентетпӗр. Ку ман кӗҫӗн ывӑл тата тепӗр икӗ ывӑл пур, вӗсем те пирӗнпе пӗрле ҫавӑн пек юрлама, ташлама вӗренеҫҫӗ. Вӑхӑт пур чухне яланах ҫавӑн пек ҫемьепе пухӑнса, тӑвансемпе пухӑнса уявсене юрӑ-ташӑпа ирттеретпӗр. Кӑҫалхи фестивале хулари пур ача сачӗ те хутшӑнчӗ. Аттесем ҫемье тӗрекӗ пулнине хӑнасем хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Ачасем вара хӑйне евӗр ӑсталӑх класӗсенче чылай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Шахматла выляса та киленчӗҫ. Ӑсталӑх лапамӗсем кӗтменлӗхсемпе нумайччен асра юлӗҫ. Кун пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Пӗлтӗр шута илнӗ преступленисен шучӗ палӑрмаллах чакнӑ. Преступленисене уҫасси вара ӳснӗ. Анчах та ӳсӗрле йӗркене пӑсакансем чакман-ха. Кун пирки право йӗркин координаци канашӗнче калаҫрӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Видеоконференци мелӗпе иртнӗ ларӑва районсемпе хуласен администрацийӗсен ертӳҫисем те хутшӑнчӗҫ. Иртнӗ ҫул йӗрке хуралҫисем 12 000 преступление шута илнӗ. Ку 2017-мӗш ҫулхипе танлаштарсан 7% ҫурӑ сахалрах. Преступленисене уҫса парасси 72% ҫитнӗ. Ӳсӗрле йӗркене пӑсакансемпе вара уйрӑммӑн ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ ларура. Преступлени тӑвасси уйрӑмах талӑкӗпех ӗҫлекен барсемпе клубсенче пулса иртет. Ҫавна май ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Унта депутатсем, общество ӗҫне хутшӑнакансем, тӗп хула администраци ертӳҫисем кӗреҫҫӗ. Тӑтӑшах каҫхи рейдсем ирттереҫҫӗ. Профилактика ӗҫне тивӗҫлӗ шайра туса пырсан та ҫул ҫитменнисем преступлени тӑвасси иртнӗ ҫул палӑрмаллах ӳснӗ. Ачасем наркотиксен серепине лекни кулянтарать. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский инкекрен сыхланма ашшӗ-амӑшне, вӗрентекенсене тимлӗрех пулма сӗнчӗ. Профилактика ӗҫне малашне те пурнӑҫласа пымаллине, асӑрханулӑх пӗрремӗш вырӑнта пулнине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑри ҫулсем ҫинче тата 9 вырӑнта фото тата видео ӳкерекен хатӗрсем вырнаҫтарӗҫ. Ӑна валли республика хыснинчен 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Тепӗр тесен кунта укҫа ҫинчен калаҫни те вырӑнлах мар пуль. Ҫынсен сывлӑхӗ, сыхлӑхӗ тата пурнӑҫӗ пирки сӑмах пырать-ҫке. Ҫул ҫинчи йӗркене сӑнаса тӑма фотопа видео хатӗрӗсем те самай пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене авари час-час пулакан вырӑнсене вырнаҫтараҫҫӗ. Светофор ҫинче хӗрлӗ ҫуннӑ вӑхӑтра каҫса каякан, стоп-йӗр ҫинчен тухакан, ҫуран утакана каҫарса яман, пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракан, кирлӗ мар вырӑнта каялла ҫаврӑнакан транспорта ӳкереҫҫӗ камерӑсем. Пӗтӗмпе вара паян республикӑра йӗркене пӑсакан машинӑсене 163 стационарлӑ тата 27 куҫса ҫӳрекен хатӗрсем сӑнаҫҫӗ. 800 000 ытла постановлени выносить тунӑ ҫак комплекссемпе использовать тунисене. 80% ҫак комплекссем выявлены правонарушенисем яхан пулать ҫак комплекссене пула ӗнтӗ. Пӗтӗмпе миллион ытла постановлени выносить тунӑ. 80% выявляемость правонарушения пара ҫак комплекссем пире. Пирӗн анализ тӑрӑх 17-мӗш ҫулта пирӗн 41 очаг аварийности пулнӑ. Ҫак комплекссене эпир использовать тӑватпӑр ҫак аварийный участоксем ҫинче. Кӑҫалхи вӑхӑтра пӑхсассӑн пирӗн тата ҫак очаг аварийностисем сахалланнӑ. Ҫавӑнпа та ҫак комплекссене использовать тунӑ чухне эпир использовать тӑватпӑр графикпа. Пӑхапӑр хӑш вӑхӑтра, хӗлле, ҫуркунне, каҫхине тата выходнойсене, хӑш направленисене ҫак комплекссене лартмалла. Ҫавӑнпа та ҫак комплекссем пире питӗ пысӑк хӑйӗн профилактикипе пулӑшаҫҫӗ. Пӗр вырӑнта икӗ е ытларах авари пулсан, унта ҫын пурнӑҫӗ татӑлнине е шар курнине шута илсен ҫакӑнта сӑнакан хатӗр вырнаҫтараҫҫӗ те. Пӗлтӗрхи кӑтартӑва тишкерсе ҫул-йӗр инспекторӗсем ҫакнашкал 33 вырӑна палӑртнӑ. Вӗсенчен 9-шӗ федераци, 2-шӗ республика шайӗнчи ҫулсем ҫинче. Районсемпе хуласем пӑхса тӑракан ҫулсем ҫинче 22 авариллӗ вырӑн шута илнӗ. 19-мӗш ҫулта пирӗн хулара та 9 вырӑн пур вырнаҫтармаллисем, опасный участкисемпе, перекресткисемпе, пешеходный переходсем. Тата пирӗн йывӑр питӗ положени вӑл федеральный трасса ҫинче. Эпир калапӑр Чебоксары Ульяновск ҫав ҫул вӑл А151 граница Шумуршаран Цивильскине ҫитиччен ҫак комплекссене пирӗн те кӑҫал вырнаҫтармалла. Ҫул-йӗр правилисене пӑснӑшӑн шыраса илекен укҫа кӑҫалтан Чӑваш Енри ҫул-йӗр фондне куҫать. Пухӑннӑ кӗмӗле ҫул-йӗр юсанӑ тата тунӑ ҫӗре яраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ку нухратпа ҫӗнӗ фото тата видео хатӗрсем те туянӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Канмалли кунсенче тӗп хулара 7 автобуспа 4 троллейбус хӑйӗн маршрутне улӑштарчӗҫ. Ҫак ҫӗнӗлӗх уҫӑ хула порталта йӗркеленӗ сасӑлав ирттернӗ хыҫҫӑн пулчӗ. Шупашкар ҫыннисен ыйтӑвне мӗнле пурнӑҫланине хула администрацийӗн тунтикунсерен ирттерекен ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Малтанласа ҫӗнӗлле ҫӳрекен транспорт чарӑнӑва вӑхӑтра ҫитнине тишкерсех тӑрӗҫ. Ку енӗпе ыйтӑм та ирттернӗ. Унта 2000 ытла ҫын хутшӑннӑ. Чарӑнура тӑракансен 10 проценчӗ ҫеҫ хӑш-пӗр автобуссемпе троллейбуссем урӑхла ҫулпа чупма пуҫланине пӗлменнине палӑртаҫҫӗ. Ҫынсем пурте тенӗ пекех ҫӗнӗ маршрутсемпе кӑмӑллӑ. Хула ертӳлӗхӗ кашни район администрацийӗн пуҫлӑхӗсене халӑхпа калаҫу ирттермеллине, транспорт мӗнле чупнине куҫран вӗҫертмесӗр малалла тӗпчеме хушрӗ. Транспорт реформи вӗҫленмен-ха, улшӑнусем татах та пулма пултараҫҫӗ. Тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкара чупакан автобуссемпе те ыйту ҫак кунсенче уҫӑмланмалла. Ҫуркунне те ҫывхарать. Ҫанталӑк пӗрмай улшӑнса тӑнӑран ҫурт тӑррисенче пухӑнса кайнӑ юр ирӗлме те пуҫларӗ. Тумла пӑрӗсем вара ҫурт умӗпе иртен ҫӳрекеншӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Шупашкарта лару-тӑру лӑпкӑ-ши ку енӗпе? Ҫакна пӗлес тесе манӑн ӗҫтешсем хула урамӗсене тӗрӗслеве тухрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт тӑррисенчи юрпа пӑра мӗнлерех тасатнине Шупашкарти Калинин районӗн ертӳлӗхӗ сӑнасах тӑрать. Халӑха хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси кашни пуҫлӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри пулмалла тесе шутлаҫҫӗ вӗсем. Калинин районӗнчи паянхи куна 742 нумай квартирлӑ ҫуртсем, 238 домра скатные кровлисем. Ҫак кровлисем ҫинче в основном снежные юр шапкисемпе сосулькӑсем пухӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та в основном пирӗн виҫӗ управляющая компани, управляющая компания «Текстильщик», управляющая компания «Нити» тата ЗАО «Южный» управляющая компанисенче ҫав скатные кровлисем нумайтарах. Ҫав управляющая компанисенче каждый кунах бригадӑсем ӗҫлеҫҫӗ, шапкӑсем юр шапкисене снимать тӑваҫҫӗ, сосулькӑсене тасатаҫҫӗ. Яваплисем пур ӗҫе те вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку енӗпе вӗсене ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем те пулӑшаҫҫӗ. Кашни тасатӑр ӗнтӗ. А ыттисем тухаҫҫӗ-и? Тухаҫ. Кунта та тухать. Пурте пӗрле ҫавӑн пек ӗнтӗ туслӑ пуҫтаратӑр, тасатӑр ӗнтӗ кунта эсир. А кунта ҫав пӑрсене тасатсах тӑраҫҫӗ вара ҫурт тӑрринчисене? Эрнере пӗрре тасаҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен Шупашкарти хӑш-пӗр районсенче кӑлтӑксем пурпӗрех пур. Юлхавлисем пӑр тумламӗсене тасатма васкамаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хулара ҫеҫ мар, ялта пурӑнакансен те ҫуртсем ҫумӗпе утмалла мар. Тимлӗрех пулнине нимӗн те ҫитмест. Инкекрен ҫӑлса хӑварма пултарать. Раҫҫейри студент отрячӗсем ҫӗнӗрен йӗркеленсе кайнӑранпа 15 ҫул ҫитрӗ. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал 64 ӗҫ ушкӑнӗ шутланать. Иртнӗ ҫулхи пӗтӗмлетӳсене тума тата умри тӗллевсене палӑртма хастарсем Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетне пуҫтарӑнчӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗрен студентсен ӗҫ отрячӗсем 17 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Унта малтанах пурӗ те 13 ушкӑн пулнӑ пулсан, ҫулсерен вӗсен йышӗ нумайланса пынӑ. Ҫапла, пӗлтӗр ҫуллахи вӑхӑтра 60 ытла ӗҫ отрячӗ ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗсенче тӑрӑшнӑ. Ӗҫре палӑрнисене, хастарлӑх кӑтартнисене чысласси яланхилле йӑлара пулчӗ. Вожатый пулса 2011 ҫултан ӗҫлетӗп. Мана питӗ килӗшет вожатый ӗҫлеме. Кунта ачасемпе паллашатӑн. Вӗсен куллине куратӑн, ӗҫлетӗн вӗсемпе. Эп хам та шкулта ӗҫлетӗп, и вожатый ӗҫӗ мана чӗрере вӑл. Пӗрремӗш лагерь ман «Утес». Унта мана ман преподаватель чӗнсе илчӗ. Эп пӗлмен ӑҫта каяссине, мӗн япалине, мӗн япалине те пӗлмен эпӗ. Но каяс терӗм, пӗлес терӗм. Мана килӗшрӗ. Ун хыҫҫӑн вара эпӗ тинӗс хӗррине каррӑм. Унта 2 ҫул ӗҫленӗ. Кайран вара эпӗ лекнӗ «Белые камнине». Вожатӑйра кӑна мар, строительствӑра тар тӑкакан студентсем те пур отрядра. Чӑваш хастарӗсем ҫулсеренех хамӑр тӑрӑхра та, ытти регионсене ҫитсе те усӑ кӳреҫҫӗ. Раҫҫей чукун ҫул-йӗрӗ ҫинчи проводникре ӗҫлекенсем те сахал мар. Ҫавӑн пекех студентсен отрячӗсем слет-фестивальсене хутшӑнаҫҫӗ, ача ҫурчӗсемпе реабилитаци центрӗсене, интернат-шкулсемпе ача-пӑча больницисене тухса ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫре кӑна мар, сцена ҫинче те маттур пулнине кунта пуҫтарӑннӑ хастарсем тепӗр хут ҫирӗплетрӗҫ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе вара ыттисене те савӑнтарчӗҫ. Мы с тобой одной волне танцуй со мной. Эрнери паллӑ кунсем. Нарӑс уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пӗтӗм тӗнчере тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем хальхи вӑхӑтра ҫӗр ҫинче ултӑ пине яхӑн чӗлхе тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах пӗрисемпе темиҫе миллионӑн калаҫаҫҫӗ пулсан, теприсемпе вара шутлӑ ҫын ҫеҫ усӑ курать. Шупашкарта вара, Чӑваш Ен тӗп хулинче, чӑваш чӗлхине аталантарас енӗпе епле ӗҫлеҫҫӗ-ши? Калӑпӑр, вӗрентӳ ҫурчӗсенче. Ҫакна пӗлес тесе эпир тӗп хулари 49-мӗш вӑтам шкула ҫул тытрӑмӑр. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсен кашнийӗн хӑйӗн чӗлхи пур. Республикӑра пурӑнакан чылай ҫыншӑн тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи шутланать. Мӗншӗн тесен пирӗн несӗлсем те чӑвашла калаҫнӑ. Каш та каш, сулхӑн ҫилӗ, ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш. Ҫывӑр, пӗчӗкҫе чӑваш. Урупа ан тапкалаш, аллупа ан ҫапкалаш, аннӳпе эс ан тавлаш. Ҫывӑр, аптраман тавраш. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари 49-мӗш вӑтам шкулта ачасене тӑватӑ учитель чӑваш чӗлхи илемне туйма вӗрентет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Людмила Никифорова. Шкулта вӑл 27 ҫул ӗҫлет. Тӑван чӗлхе кунне халалласа ятарласа чӑваш чӗлхин эрнелӗхне йӗркелеме шутланӑ. Ҫак эрнелӗхре эпир тӗрлӗ ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнчӗҫ. Саккӑрмӗш класра вӗренекенсем лекторсен ушкӑнӗ туса классем тӑрӑх Петр Петрович Хусанкай пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш чӗлхи питӗ илемлӗ. Эп килте аттепе аннепе чӑвашла калаҫатӑп. Эп чӑваш чӗлхи питӗ юрататӑп. 49-мӗш шкулта вӗренекенсем тӑван чӗлхене хисеплеҫҫӗ, унпа таса калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван чӗлхене лайӑх пӗлсен ытти чӗлхене те вӗренме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртаҫҫӗ. 9-мӗш класра вӗренекен Софья Матвеева, сӑмахран, Петӗр Хусанкай сӑввине вырӑсла тата акӑлчанла куҫарнӑ. Эп чӑваш ачи саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара, халь вӑл ҫулӗ те пахатӑ, тек лармасть лупашкара. Я чувашский парень, признаю, Чебоксары древние люблю. Не в низине сейчас мой городок родной, вырос он и поражает красотой. I am a son of the Chuvash Republic. Ancient Cheboksary is my love. It is not now in the lowlands, I said to the public. For me it's pure beauty above. Чӑвашлӑха, тӑван чӗлхене упраса хӑварас ыйтусем тавра юлашки вӑхӑтра нумай калаҫаҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ача хӑш чӗлхепе вӗренессине халӗ ашшӗ-амӑшӗ татса парать. Ҫавна пула чылай ача тӑван чӗлхене вӗренеймест. Шупашкарти 49-мӗш шкулта ӑс пухакансем те куншӑн кӑмӑлсӑр. Чӑваш чӗлхи пуянлӑхне туяҫҫӗ вӗсем, чӑвашла вӗренессишӗн ҫунаҫҫӗ. Анчах ҫакна хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ, шел пулин те, ӑнланаймасть. Куратпӑр, ачасен вӗренес кӑмӑлӗ питӗ пысӑк. Вӗсем чӑвашла хитре калаҫаҫҫӗ, хитре юрлаҫҫӗ, сӑввисене те вӗренеҫҫӗ. Вӗсем нихҫан та эпӗ вӗренместӗп, мана кирлӗ мар тесе каланине илтмен. Мӗнле ӗҫ хушан, мӗнле мероприятие каймалла пур ҫӗре те ҫӳреҫҫӗ, хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Ман ҫакӑн пек калас килет. Паян, тен, пирӗн сӑмаха нумай ашшӗ-амӑшӗ итлӗ те, ашшӗ-амӑшне ачисен ачисен хӑйсен ачисене хӑйсен тӑван чӗлхинчен пистернинчен ман питӗ ҫавӑн пек тӗлӗнес килет. Кукамӑшӗ, кукашшӗ, аслашшӗ, асламӑшӗ, ашшӗпе амӑшӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ, вара ҫав вӑхӑтрах ҫак вӗренекен ашшӗ-амӑшӗ ачине вырӑс чӗлхине ҫеҫ вӗрентесшӗн. Чӑваш чӗлхипе тӗрлӗ вӑхӑтра шведсем, финсем, венгрсем тата ытти халӑх ҫыннисем кӑсӑкланнӑ. Тӗпчемелли вара тата нумай. Унӑн малашлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва мӗнле вӗрентсе ӳстернинчен нумай килет. ЮНЕСКО пирӗн чӗлхене пӗтсе пыракансен йышне кӗртнӗ. Ҫакна шута илсе паянах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Тӑван чӗлхене пӗлни кашни ачашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, ку ачан тавракурӑмне ӳстерет, вӗсен калаҫу чӗлхине те пуянлатать. Ҫакна кашни ашшӗ-амӑшӗ ӑнлансан тӑван чӗлхе пӗтмӗ, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнӗ, пуянлансах пырӗ. Республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те тӑван чӗлхене упрас тесе ӑнтӑлаҫҫӗ. Чӑваш Енпе туслӑ та ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса тӑраҫҫӗ вӗсем. Пушкӑрт Республикинче 100 000 ытла чӑваш пурӑнать. Ҫак кунсенче аякри те ҫывӑх тӑвансен хастар ушкӑнӗ Шупашкарта пулчӗ. Вӗсен ҫулҫӳревӗпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Юлашки вӑхӑтра икӗ туслӑ республика хушшинче суту-илӳпе экономика ҫыхӑнӑвӗсем начарланни пӑшӑрхантарать вӗсене. Культурӑри ҫыхӑнусене те пахалатмалла. Тӑван чӗлхене Пушкӑртри чӑваш шкулӗсенче вӗрентессинче те нумай ыйту уҫӑмлатмалла. Ҫак ыйтусене Шупашкара килнӗ хӑнасем тӗрлӗ организацие ҫитсе хускатас, май пулсан татса парас тӗллев лартнӑ. Пушкӑртран килнӗ чӑваш наципе культура автономийӗсен ертӳҫисем, хастарӗсем тата таврапӗлӳҫисем республикӑри суту-илӳ палатинче пулчӗҫ. Икӗ республика хушшинчи суту-илӳ тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ. ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Тӗл пулӑва Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров, вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Геронтий Лукианов тата ытти хастар хутшӑнчӗ. Калаҫу чӑвашсем Пушкӑрта куҫса кайнин историйӗ, унти йӑхташсем ҫинчен кӑларнӑ тӗпчев кӗнекисем ҫинчен пычӗ. Тӗл пулура Пушкӑртстан чӑвашӗсен пӗрлӗхӗсемпе гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ чӑваш чӗлхи, культури тата историне тӗпчессипе пӗрле тачӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Пушкӑртстан чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗсем Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗ министерствине ҫитрӗҫ. Аякран килнӗ йӑхташсем ытти пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем Чӑваш наци конгресӗн чӑваш хӗрарӑмӗ, культура, вӗрентӳ комитечӗсен ертӳҫисемпе, паллӑ сӑвӑҫсемпе Раиса Сарпипе тата Светлана Асаматпа ӗҫлӗ калаҫу йӗркелерӗҫ. Кунта комитетсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗр-пӗрин усӑллӑ опычӗпе паллашрӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ пачӗҫ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлес тӗллевпе те ҫунатланса пурӑнатпӑр тетпӗр, ӗҫлетпӗр те. Акӑ пирӗн шкул ҫулне ҫитмен учрежденисем хушшинче Хӗрлӗ Чутай районӗнче вӑл Чӑваш хӗрарӑм комитечӗпе пӗрле эпир ирттеретпӗр Урам вӑййисем фольклор фестивалӗ. Питӗ ҫӳллӗ шайра иртет вӑл. ЧНК комитечӗсен ертӳҫисем хӑнасене малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, пӗр-пӗрин патне те тухса ҫӳреме сӗнчӗҫ. Пушкӑрт чӑвашӗсен общество пӗрлӗхӗн ертӳҫи Федор Кузьмин Чӑваш Енре ирттернӗ вӑхӑт тулли те усӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулни юрӑ-ташӑра кӑна мар, ӗҫлӗ хутшӑнусене те ҫирӗплетме май парать. Яланах килнӗ фестивальсене, конкурссене анчах хамӑра кӑтартнӑ культура енчен ташӑ, юрӑ ушкӑнӗсемпе килнӗ. А хальхи тӗрӗнсе хамӑрпа илсе килнӗ кунта чӑвашлӑхпа, чӑваш культурипе, чӑваш чӗлхипе ӗҫлекенсене, чӑваш ӳнерҫисене илсе килнӗ, предпринимательсене илсе килнӗ пӗр кунта халь паян. Тухӑҫлӑ виҫ кун хушшинче пирӗн тухӑҫлӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Нумай калаҫрӑмӑр, нумай хамӑра валли малашнехи ыйтусене палӑртса хӑвартӑмӑр сирӗнпе пӗрле, пӗрле ӗҫлемелли ӗҫсене палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсем ҫӗршывра наци юхӑмӗ аталаннипе палӑрса тӑраҫҫӗ. Тӗрлӗ халӑх ҫыннисем ҫав тапхӑрта культура пӗрлӗхӗсем йӗркелерӗҫ, хӑйсен пичет кӑларӑмӗсене уҫма пуҫларӗҫ. Хусанта тухса тӑракан «Сувар» хаҫат та ҫав йышра. Вӑл тухма пуҫланӑранпа чӗрӗк ӗмӗр ҫитнине паллӑ тума хаҫатҫӑсем патне Тутарстанри ялсемпе хуласенчен, Чӑваш Енрен, Чӗмпӗртен, Пушкӑртран, ытти тӑрӑхсенчен хӑнасем, ӗҫтешсем пуҫтарӑнчӗҫ. Чӗннӗ кун эпӗ те 25 ҫул каялла хам ӗҫлеме пуҫланӑ хаҫата ҫитсе килтӗм. Тутарстанри чӑвашсен хӑйсен хаҫачӗ унччен пулнӑ-ха, анчах 1960-мӗш ҫулсенче ӑна хупса хунӑ. Кунти чӑвашсем 30 ҫул ӗмӗтленнӗ тӑван чӗлхепе республика шайӗнчи кӑларӑма чӗртсе тӑратма. 1993-мӗш ҫулта вара мехелӗ ҫитнӗ. Хусанти чӑвашсене хастар тутарсем те пулӑшса пынӑ. Хаҫата Сувар ят пама та тутар халӑх поэчӗ Ренат Харис сӗннӗ иккен. Пичет кӑларӑмне кун ҫути кӑтартма вырӑнти журналистсем Николай Сорокин, Владимир Данилов тата ыттисем те тӑрӑшнӑ. Хусанти типографи, паллах, чӑвашла хаҫат пичетлеме хатӗр пулман. Ҫавӑнпа пӗрремӗш номере Шупашкарта кӑларма тивнӗ. Эрнере пӗрре тухса тӑракан Сувар Тутарстанӑн пур енлӗ пурнӑҫӗпе паллаштарать. Тӗп вырӑнта, паллах, кунта 116 000 ытла йышпа пурӑнакан чӑвашсен кун-ҫулӗ, паллӑ ҫыннисем, пӗрле тӑвакан кулленхи ӗҫсем. Сувар хаҫат вӑл паян хаҫат кӑна мар, Тутарстанра пурӑнакан чӑвашсен социаллӑ институчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл кунта пурӑнакан халӑхсене пӗтӗмпе пӗтӗҫтерсе тӑрать. Эпир кашни куратпӑр, кашни илтетпӗр. Сувар хаҫат илтрӗр пулин те паян эпир ун пирки хамӑр мероприятире каларӑмӑр та. Нумай социаллӑ проектсем пуҫарса янӑ. Вӗрентӳпе вӗсем ҫыхӑннӑ, культурӑпа ҫыхӑннӑ, спортпа ҫыхӑннисем те пур. Ҫавӑнпа эпир пӗтӗм енлӗ илсе пыма тӑрӑшатпӑр хамӑр ӗҫе. Чӗлхе пурӑнтӑр тесен унпа туллин усӑ курмалла. Хаҫатра вӑй хуракансем ҫакна аван ӑнланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ытти енӗпе те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Шурӑмпуҫ ятпа литература журналӗ кӑлараҫҫӗ. Хусанта вырсарни шкулӗ уҫнӑ. Час-часах куравсем, вулакансен тӗлпулӑвӗ ирттереҫҫӗ. Хаҫатӑн пултарулӑх йышне 15 ҫул ӗнтӗ кунта ҫуралса ӳснӗ паллӑ журналист Константин Малышев ертсе пырать. Пирӗн Константин Анатольевич итлет каланине, чтобы кашни номерте кӑтартмалла мӗнле пурӑнаҫҫӗ чӑвашсем регионсенче. Татарстан кӑна мар, и Чувашинчине те, Ульяновскинче те, Тюменский область, вот ҫавна. И ӑна вӑл халь тытӑна пуҫларӗ. Вот ҫав чӑнах та вӗсем чӑваш халӑхӗ пӗлтӗр Тутарстан пурӑнаҫҫӗ-ши чӑвашсем тесе. Чи пысӑк пархатар вара ачасемпе ҫамрӑксене ашшӗ-амӑшӗн чӗлхине пӗлсе ӳсме пулӑшасси, теҫҫӗ Сувар ӗҫченӗсем. Ҫак чи пысӑк пуянлӑха упрасси хаҫатҫӑсен тӗп тӗллевӗ. Халӗ паянхи кун пирӗн кунта пуҫтарӑнать 17 ача кӗҫӗн ушкӑнра. Вӑл тӑваттӑри, улттӑри атьсем. Вӗсемпе эпир чӑвашла юрлатпӑр, сӑвӑсем вӗренетпӗр, калаҫма вӗренетпӗр. Савӑнтарать. Кашни ҫӗнӗ Суварӑн ҫӗнӗ номерӗпе паллаштаратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак хаҫатӑн, юратнӑ хаҫатӑн страницисем ҫинче вӗсем ҫинчен те пичетлесе кӑлараҫҫӗ. Вӗсене ку питӗ кӑсӑклантарать. Ытларах «Шӑнкӑрав» рубрика кӑларӑм килӗшет. «Шӑнкӑрав» кӑларӑмра эпир хамӑр опытран илнӗ уроксене ярса тӑратпӑр. Ачасен калавӗсене, сӑввисене, юптарӑвӗсене ҫакӑнта пичетлетпӗр. Хут ҫинче пичетленипе пӗрлех Суварпа интернет уҫлӑхӗнче паллашакансем те йышлӑ. Ҫавра ҫула халалласа ирттернӗ уявра тӗнчен тӗрлӗ кӗтесӗнчи вулакансем салам янӑ. Эпӗ Елчӗк хӗрӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче журналистика факультетне вӗренсе пӗтернӗ хыҫҫӑн шӑпа мана Турцине илсе ҫитерчӗ. Хаҫат чӑнах та вырӑнти культура центрӗ пекех ӗҫлет. Историе тӗпчет, чӑваш пурнӑҫӗпе паянхи ҫивӗч ыйтӑвӗсем ҫинчен уҫҫӑн, хӑюллӑн ҫырать. Чӑвашсем пурӑнакан ытти тӑрӑхсенчи пекех редакци регионти наци культура автономийӗпе тачӑ ҫыхӑнса пӗр вӑй пулса ӗҫлет. Наципе культура автономийӗпе пӗрле пулни, правительство ӗҫӗсене пӗрле туса пыни, пӗрле пирӗн наци аталанӑвӗн программине тытса, ӑна ҫутатса ҫынсем патне илсе ҫитерни хаҫатӑн пӗрремӗш тӗллевӗ вӑл. Апла пулсассӑн хаҫат вӑл уйрӑм хӑй пулма, ӗҫлеме пултараймасть. Халь самана ҫавӑн пек ыйтать. Паянхи Сувар хаҫат ҫакна питӗ тӗплӗн туса пырать. Ытти хаҫатсемшӗн тӗслӗх пулса тӑрать. Паллах, патшалӑх тытӑмӗпе шайлаштарса туса пырать ҫак яваплӑ ӗҫе Сувар хаҫат. Чӑваш пулар, пӗрле утар. Хаҫатра тӑрӑшакансем 25 ҫул йӑхташсене ҫак сӑмахсемпе хавхалантарса пыраҫҫӗ. Вулакан халӑхӑн чӗлхи пӗтмест, ҫакна та кашниех аван пӗлет кунта. Ҫак эрнере наци телерадиокомпани ӗҫченӗсене саламлама, чыслама та сӑлтав пулчӗ. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Енӗн цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерствин иртнӗ ҫулхи ӗҫне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта палӑрнисене парнесем те пачӗҫ. Журналистсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ тивӗҫ. Ахальтен-им массӑллӑ информаци хатӗрӗсене тӑваттӑмӗш влаҫпа танлаштараҫҫӗ. Республикӑра мӗн пулса иртнине, унта пурӑнакансен ӗҫ-хӗлне хаҫатра, радиора, телевиденире ӗҫлекенсем хыпарласах тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех паллӑ ҫынсем пирки хуласемпе ялсен пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлетпӗр. Ҫивӗч ыйтусене те татса пама май пур. Чӑваш Енре пултаруллӑ журналистсем сахал мар. Вӗсем республика, унсӑр пуҫне Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Чи маттуррисене ҫулсерен правительство ҫуртӗнче те чыслаҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал малалла тӑсрӗҫ. Пӗлтӗр министерство калем ӑстисем валли республикӑра пӗрремӗш хут «Чӑваш Ен терроризма хирӗҫ» ятпа конкурс йӗркеленӗччӗ. Унта 39 ӗҫ йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинацире хакланӑ. Пирӗн ӗҫтешсем иккӗшӗнче мала тухма пултарнӑ. Пӗрремӗш вырӑна Чӑваш наци телекуравӗн чи маттур та пултаруллӑ пикисенчен пӗри Мальвина Петрова тивӗҫнӗ. Унӑн терроризма хирӗҫ пӗрле кӗрешер ӗҫне тӳресем пысӑк хак панӑ. Чи лайӑх радиоматериал номинацире вара иккӗмӗш вырӑна Тӑван радио продюсерӗ Анжелика Иванова, виҫҫӗмӗшне Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Родион Архипов йышӑннӑ. Саламлатпӑр ӗҫтешсене. Кӗҫнерникун Шупашкарта Пичет ҫурчӗн иккӗмӗш хутӗнче Чӑваш Енри фотографсен музейӗ уҫӑлчӗ. Ӑна пуҫараканӗ Сергей Журавлев фотожурналист. Кунта республикӑри хаҫат-журналсенче тӗрлӗ ҫулсенче тӑрӑшнӑ сӑнӳкерчӗк ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Ҫак ӗҫ А4 форматлӑ шурӑ хутран пуҫланнӑ. Сергей Журавлев фотожурналист ик ҫул каялла ӳнер архивне Костин пирки ыйтӑм ярать. Пӗртӑван Костинсем виҫҫӗшӗ те ӳкерме юратнӑ. Шӑпах вӗсем 1927-30-мӗш ҫулсенче тунӑ ӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ. Ҫакӑнтан лав тапранать те. Редакцисем цифра ҫине куҫсан пухма пуҫланӑ фотосем, ӗҫ хатӗрӗсем экспозицисене вырнаҫтарма виҫӗ эрне те ҫитнӗ. Республикӑри 16 фотокорреспондент пултарулӑхӗпе паян музейре паллашма пулать. Вӑл ҫынсем чӑваш историне ҫырнӑ фотографисемпе. Вӑл яланлӑхах асра юлать ӗнтӗ. Лайӑх тунӑ, туртса кӑларнӑ, халь кӑтартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр ӑста ҫынсем каланӑ, хамӑр историе манса кайсассӑн пурнӑҫ малалла каймасть. Музей вырӑнӗ хӑй те экспонат. 1978-мӗш 2005-мӗш ҫулсенче кунта фотолаборатори пулнӑ. Сӑмах май, музей йӗркелӳҫи Сергей Журавлев 1985-мӗш ҫулта кунта хӑйӗн пӗрремӗш фотоӳкерчӗкне калӑпласа кӑларать. Паян кунта 1959-мӗш ҫулта кӑларнӑ фотоаппарат та пур. Унпа Юрий Ананьев ӗҫленӗ. Курав йӗркелессине пӗлсен Олег Мальцев тараса парать. Малтан вунӑ ҫул ытла районта, 81-мӗш. Ҫултан «Советская Чувашия» хаҫатра тӑрӑшнӑ Вячеслав Романов та аякра тӑрса юлман. Вӑл фото тумалли хатӗрсем парнелет. Вот Сергей Журавлев ҫак музей туни пирки тӗлӗнет чӑнах та. Вӑл никама та каламан, хӑй тума пуҫларӗ ҫакна вӑл. Он унашкал даже ман пуҫра шухӑш унашкал пулман. Чӑнах историне хӑварчӗ вӑл. Пӗтӗм Чӑваш Республикинче. Музейре нумай ҫӗнни тата интересли пӗлме пулать. Ӑна малалла та пуянлатма палӑртать йӗркелӳҫӗ. Ыран пултӑр тесен пирӗн ӗнерхине сыхласа хӑвармалла, тет Сергей Журавлев. Кӑҫал тӗнчипех чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пыракансенчен пӗри республикӑри наци вулавӑшӗ. Кунта ӑсчахсемпе, ҫыравҫӑсемпе, вулакансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Вӗсенчен пӗринче манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова пулчӗ. Андрей Белый, Петрарки, Франци академийӗн премийӗсен лауреачӗ. Пастернак премине тивӗҫнӗ пӗрремӗш лауреат. Геннадий Айхи пултарулӑхне тӗнче шайӗнче палӑртнӑ. Вӑл пиртен уйрӑлни вунӑ ҫул та иртрӗ ӗнтӗ. Унӑн ӗҫӗсене вара туллин тишкерсе тивӗҫлипе хакласси малашлӑхи ӑрусем валли те юлӗ-ха. Паян тӑвакан ӗҫсене асӑнсан наци вулавӑшӗ пухса хатӗрленӗ Айгианӑна палӑртмалла. Вӑл ҫуралнӑ кун тӗлне ҫулсерен курав йӗркелеҫҫӗ. Ҫак курав вӑл тӗнчипе пӗртен-пӗр курав тесе каласан та юрать. Мӗншӗн тесен Геннадий Николаевич Айхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм литература Чӑваш Республикин наци библиотекинче упранать тесен тӗрӗсрех. Мӗншӗн тесен поэт хӑй пурӑннӑ чухне хӑйӗн килти архивне пӗтӗм пичетленнӗ материалсем библиотекӑна парнелесе хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне наци библиотеки поэтпа пӗрле поэтӑн тулли библиографине хатӗрлесе кӑларнӑ. Ҫавна май тӗнчипе кам Ҫавна май тӗнчере кам интересленет поэт пултарулӑхӗпе, вӗсем пирӗн библиотекӑра ҫеҫ ҫак коллекципе паллашма пултараҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут уҫӑ калаҫу та пулчӗ. Геннадий Николаевича лайӑх пӗлекенсем унӑн пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхинче ҫак тивӗҫе Айхин ҫывӑх тусӗ Атнер Хусанкай ӑсчах пурнӑҫларӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре 11-мӗш класра вӗренекенсем те паян лекци итлеме килнӗ. Халь пирӗн Шупашкарти шкулсенче 14-мӗш февральтен пуҫласа шӑпах чӑваш чӗлхи эрни пуҫланнӑ. Шкулсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Уҫӑ уроксем, тӗлпулусем, музейсене кайса ҫӳретпӗр, библиотекӑна килетпӗр. Геннадий Николаевич Айгин пултарулӑхне эпир шкул программипе вӗренетпӗр. Шӑпах ӗнтӗ 11-мӗш класра вӗренетпӗр. Сӑввисене вуласа тишкеретпӗр, пурнӑҫӗпе пултарулӑхне пӑхса тухатпӑр. Ҫакӑн пек лекцисем питӗ вырӑнлӑ, кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Паянхи тӗлпулу тӗнчипе паллӑ поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ пӗрремӗш пысӑк ӗҫ. Кӑҫал унӑн хайлавӗсен ҫӗнӗ кӗнекине пичетлӗҫ. Сӑвӑҫ ҫинчен те уйрӑм кӑларӑм тухмалла. Тепӗр пысӑк проектсенчен вӑл Геннадий Николаевич Айхин сӑввисене тӗрлӗ халӑх ҫыннисене вулаттарса ытти халӑхсем патне ҫитересси. Ҫак ӗҫе ҫитес кунсенче библиотека ирттерме планлать. Айхи пултарулӑхӗпе паллаштаракан, унӑн ӗҫӗсен пуянлӑхне кӑтартакан курав та хулара ҫеҫ пулмӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Патӑрьел районне куҫмалла. Унтан Ҫӗмӗрлене, Ҫӗнӗ Шупашкара тата ытти хулапа района ҫитмелле. Геннадий Айхи калашле, ҫук калам мар ҫаплах, пурнатпӑр-ха, пурнатпӑр. Ҫаплах тӑванлӑхрах сӑмах халне упратпӑр. Ӑна ав ҫеҫ пӗлле шӑллӑмӑрсем чӗртеҫҫӗ, поэзипе пӗрле ӑна упрать чӗлхеҫӗ. Паянлӑха сывпуллашатпӑр та ҫитес тӗлпулӑва кӗтме пуҫлатпӑр. Чипер юлӑр.